Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda satu perkara yang mungkin Anda tidak pernah terfikir, teman, yaitu bagaimanakah ataupun apakah kegunaan pokok bunga kertas yang telah gugur. Oke, baiklah teman-teman ya. Sekiranya Anda ingin mengetahui apakah kegunaan pokok bunga kertas yang telah gugur ataupun layu, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya, seperti biasa teman-teman, saya akan kongsikan Anda secara bareng-bareng, secara santai-santai, secara ringkas saja, yaitu masih lagi saya fokus kepada Anda ya, kepada Anda seorang meminati pokok bunga kertas sama ada untuk jadikan tanaman hiasan ataupun sebagai bahan bonsai dan kemudian akan jadikan sebagai bonsai. Oke, dalam perkongsian pada kali ini ya teman-teman ya, saya kongsikan kepada Anda bagaimanakah ataupun apakah kegunaan pokok bunga kertas. Bunga pokok bunga kertas yang sudah layu ataupun telah gugur, kebiasaannya mungkin kita buang begitu saja sebab kita tidak mengetahui apakah kegunaan ataupun apakah yang kita boleh gunakan ataupun apakah boleh kita manfaatkan dengan menggunakan pokok bunga kertas yang telah gugur ataupun layu ini. Oke, baiklah teman-teman ya, untuk perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda apakah kelebihan dan juga apakah atau bagaimanakah cara ya ataupun apakah manfaat yang kita boleh gunakan melalui ataupun menggunakan bunga pokok bunga kertas yang telah layu ataupun gugur. Oke, baiklah teman-teman ya, untuk perkongsian kali ini kita sentuh yang pertama dulu. Oke, ini saya kongsikan kepada Anda kegunaan bunga pokok bunga kertas sudah gugur ataupun sudah layu. Oke, antara kegunaan pokok bunga kertas sudah gugur teman. Oke, mula-mula kita ingin tahu dulu, saya kongsikan kepada dulu apakah kegunaannya, bagaimanakah daun daripada pokok bunga kertas ini yang sudah gugur ya teman ataupun sudah layu itu, bagaimanakah peranan atau bagian fungsinya ataupun apa guna manfaatnya kepada pokok bunga kertas kita yang kita tanam. Oke, yang pertama ini teman, bunga ya teman, bunga yang gugur daripada pokok bunga kertas ini teman yang kita tanam ya. Biasanya bunga akan gugur pada musim gugur ya. Jadi apabila pokok bunga kertas kita sudah subur mempunyai bunga yang begitu lebat ya, jadi apabila suatu masa dia sudah sampai masa untuk gugur, maka kita akan memperoleh banyak bunga pokok bunga kertas yang gugur. Kebiasaan kita buang aja kan, sebab kita tak tahu apa yang kita boleh lakukan dengan bunga-bunga itu. Oke, di sini teman-teman ya, kita kongsi dulu apakah yang dimiliki ataupun apakah kandungan yang terdapat dalam bunga pokok bunga kertas itu. Oke, untuk pengetahuan teman-teman ya, saya berkongsi sedikit ya. Bunga pokok bunga kertas ini ya teman ya, yang telah gugur dan layu ya teman, mengandungi nitrogen. Nitrogen adalah teman-teman adalah untuk menyuburkan keseluruhan pokok bunga kertas itu, yaitu menyuburkan batang, menyuburkan cabang, menyuburkan akar dan juga menyuburkan bunga pokok bunga kertas kita. Oke, dan daun atau bukan daun teman, bunga pokok bunga kertas ini yang telah gugur ini teman juga mengandungi fosfat. Yaitu apakah kegunaan fosfat ini merupakan satu jenis bahan yang sangat berguna ya teman untuk membantu mempercepatkan ataupun merangsang pertumbuhan bunga pada pokok bunga kertas kita. Itu adalah antara fungsi fosfatnya. Oke, itu. Yang kedua, yang ketiga, pokok bunga kertas, bukan pokok, bunga gugur daripada pokok bunga kertas ini tadi juga teman-teman ya, mengandungi kalium. Di mana kalium ini sangat penting untuk menolong bunga supaya tidak mudah gugur dan membantu untuk menyerap air. Ini adalah kegunaan kalium ya yang terkandung di dalam bunga yang telah gugur daripada pokok bunga kertas kita yang tadi. Betapa banyak ya teman-teman ya kegunaan ya, manfaat ya bunga yang gugur daripada pokok bunga kertas kita yang kita tidak tahu ya, yang biasanya kita buang, mungkin kita bakar ya sebagai sampah saja. Ini ya teman, ini adalah kegunaan atau manfaat sebenarnya yang kita boleh perolehi daripada bunga yang gugur daripada pokok bunga kertas ini. Kita boleh manfaatkan untuk membantu proses kesuburan pokok bunga kertas kita. Memang hebat kan? Itu adalah antara fungsi ataupun manfaat yang Anda boleh dapat melalui bunga pokok bunga kertas Anda yang gugur daripada pokok itu. Oke, bagaimana pula cara untuk kita menggunakannya? Oke, sudah masih tidak tahu. Oke, memang sudah tentu tanya bagaimanakah cara kita menggunakan bunga daripada pokok bunga kertas ini yang gugur dari mana untuk
memberi manfaat kepada pokok bunga getah kita. Oke, di sini saya kongsikan kepada Anda semua ya, cara untuk kita menggunakannya. Sebenarnya teman-teman, caranya terlalu mudah ya, terlalu mudah untuk kita lakukan. Oke, caranya adalah teman, kita letakkan saja bunga-bunga tadi ya, bunga-bunga yang gugur, yang layu teman-teman, kita letakkan saja di dalam pot ataupun di dalam media tanam yang ada dalam pot kita itu ya. Kemudian kita timbuskan dengan media tanam. Contohnya adalah pot yang besar kan, kita gali sedikit ya, korek-korek sedikit dalam tu, media tanam yang dalam tu, korek sedikit. Lepas tu kita ambil daun bunga teman, bukan daun yang bunga yang gugur tadi, kita masukkan bunga tu dekat pangkal pokok kita masukkan. Tidak masalah ya teman, sebab bunga ini tidak masin ya, bukan seperti pupuk ataupun baja kimia ya. Ini adalah organik semula jadi. Kita letakkan dulu saja tempat yang kita korek dalam pot atau pasu tadi kan, kita letakkan bunga tu, bunga-bunga layu tadi. Lepas tu kita timbus balik dengan menggunakan media tanam tadi. Lepas tu apa yang kita lakukan? Kita tinggalkan saja di dalam tu. Okey? Jadi secara semula jadi nanti sambil kita menyiram, kita merawat, maka bunga-bunga ini tadi akan menjadi sebagai satu pupuk, sebagai satu bahan perangsang untuk membantu proses mempercepatan dan menyuburkan pokok bunga getah kita. Dan insya-Allah pokok bunga getah kita akan menjadi lebih subur, lebih kuat, lebih indah di masa-masa akan datang tanpa kita menggunakan ataupun memasang lebih banyak pupuk. Okey? Oke, baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya. Saya harap walaupun secara santai dapat sedikit sebanyak memberi manfaat kepada Anda ya, terutama Anda yang meminati pokok bunga getah yang masih tidak tahu apakah kegunaan bunga yang gugur daripada pokok bunga getah itu. Sekarang dah terjawab kan? Jadi lepas ni kalau ada bunga yang gugur daripada pokok bunga getah Anda, jangan dibuang ya. Jadikan sebagai bahan untuk menyuburkan pokok bunga getah Anda. Oke, baiklah teman-teman. Sekiranya Anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat kepada Anda, terutamanya Anda peminat pokok bunga getah ya teman, yang masih tidak mengetahui apakah kegunaan bunga gugur daripada pokok bunga getah Anda, sila Anda klik tombol subscribe, tekan tombol lonceng, supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, yaitu channel Ansar Abdullah. Di mana channel ini membincangkan berkaitan alam pembonsaian. Dan ingat teman, pokok bunga getah adalah merupakan satu jenis pokok bunga yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai dan seterusnya bonsai. Okey, kerana pokok ini sangat unik ya, dan juga sangat cantik. Okey, baiklah teman, bagi Anda yang masih lagi belum subscribe ya teman, sila subscribe ya, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita akan mendapat syafaatnya nanti. Okey, baiklah teman. Sekiranya Anda mempunyai pertanyaan ataupun cadangan ya teman, sila tulis di ruangan komen ya. InsyaAllah saya akan jawab pertanyaan Anda. Okey, sekali lagi saya ucapkan berbanyak terima kasih kepada Anda semua kerana sudi mengikuti perkongsian saya ini daripada mula hingga selesai. Mudah-mudahan bermanfaat ya, walaupun sedikit. Okey, baiklah teman-teman. Sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, mari kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita berselawat secara bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wassalim. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Baiklah teman, seperti biasa teman, sekarang kita masih lagi dalam COVID-19. Pastikan Anda stay at home, jangan keluar rumah jika tidak keperluan, dan jika Anda keluar pun ikuti segala SOP yang telah ditentukan. Sama-sama kita memutuskan jaringan COVID-19, mudah-mudahan kita akan dapat beraya seperti tahun-tahun yang sebelumnya. Baik teman, salam satu bis, salam bonsai, assalamualaikum, bye-bye.